Haimena je tingchu mai, zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ndi keu zie 17 tingkum kum 2024, sum mai tingchu gu Zeme mâ ngka, Zeme ka gene pau lia gai ra de lei. Zai like tew gai ra hangge du kiam gai de lei, haimena ze. Namai tingchu gu Zeme mâ ngka pau railangbe tew ze, Indiaram kedei gu capital Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze High Courtme ne kebangki gene hela mpatpat mak de lei ze sa lei. Zai chuna Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal kebangki ge bam gu re lei ze cheu ze Kejriwal ze kebangki gene lupat ra benai lupat mak rabe lam ge pe kakdaibe kepaîkeu zie 7 mai dezaine hesamram gu lei ze sa lei. Zai chuna Delhi gu Minister Manish Sisodia du du kebangki gene hela mpatpat mak ta de lei ze cheu ze pe gu custody ze du tew ntua gaibe ze ndi keu zie 22 mai riâ kechangbe Manish Sisodia du kebangki ge bam gu re lei ze sa lei. Rajya Sabha ge BJP gu sansad pelane riak 86 runne lei ze cheu ze NDA gu sansad du du teiherua gai dezaine 101 sansad runne lei ze kacheu de lei. Zai sansad kanangbe riâ chang ra hangge sansad 13 chambe ziegene BJP partyme penui gu bill pass tew ra hangge tewhung ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chunage Rajya Sabha ge ze total sansad ze 245 kau da kagene chuna riâ kechang bane 226 runne lei ze sa lei. Zai kanangbe riâ ze 114 kanangbe kau da kagene penui gu ze chuna riâ kechangbe du sansad 12 cham ze lamui re lei ze sa lei. Chibe ziegene BJP party menai NDA party zai NDA allianceme bau ze upechuna by-election gene penui tâ ze daudui duibe tak tew lu ze penui mâ tâ ze tew ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. NEET paper leak patbe lam ge petition kai gaibe leine High Court gene chunage Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Courtme transfer tew kam gu lei ze sa lei. Zai chirun mak ze NTAme ne kie ze bambe lam ge du Supreme Courtme ne notice du lupat gai de lei ze sa lei. Zai aibe NEET paper leak patbe lam ge ze Indiaram kedei ge samrambe ki dilangbe ki Supreme Court ge ze ndi keu zie 18 mai dezaine samram ze samtu ze ki gu lei ze sa lei. CEUT UG exam ze ndi keu zie 19 mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe lam ge NTA, National Testing Agencyme bau ne du penui ne du notification ze lupat kai lu de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi ne Nepal kedei gu Prime Minister kachibe hangge KP Sharma Oli kacheubepeu du ze kelangchi gai lube ziegene pesuibe sam benai ketuabe sam ze peichang gai de lei ze sa lei. Chunage anui mina kekieme phone tei tâtewbe ge ze call drop gu problem ze 89% sone du kieme du ze pat che lamui lei ze sa lei. Zai aibe call drop gu problem patbe zane telecom service peran gabe ziegene lei ze survey gene chipat de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aibe call drop kacheube ze anui keke ze phone tew ze kahelakbe hi dezaine keke ku seu nchi mak mei nung ne phone tewbe hi gene pe karune call ze katat ti mei aibe ramme du ze call drop ze ku de lei. Zai aibe ze telecom gu service peran gabe ziegene lei ze kacheu de lei. Actress Rakul Preet Sipeu du chunage drugs gu case lam gene nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai Hyderabad ge Aman zai pelane mina hang mengeume du ze nîm de lei ze cheu zai penui tai gene ngkau kum romi pezat kecham kechambe misongga ze nîmpat de lei ze sa lei. West Bengal State gu DGP hangge Rajiv Kumar kacheubepeu du ze teleu gai kakdai de lei ze sa lei. Zai pechu ze tingtie ge Election Commission of Indiame bau ne lutuan di kau lei ze sa lei. Kagene chunage pechu Rajiv Kumar kacheubepeu du ze West Bengal State gu DGP hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Parmanu bomb, atom bomb tei tâtew lei dezaine kedeirei gu map gene ningnui gu country gu ramrai zai ningnui gu heramrai ze tew'ngga ndi gu lei ze South Korea kedeime ne North Korea kedeime du ze keheitau gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze North Korea kedei ge hingde kantip tak ze North Korea kedei ge napoine lesi keteibe kau ramme ne mina hanghimreume ne K-drama video zai K-drama pibe ziegene penui du ze kapchat kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe K-drama ze South Korea kedeime gu kau lei ze cheu zai chibe drama pibe ziegene tewchat kam di de lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State ge ndikeu hezie sena mai dezaine hezau ramme zua mak ra hangge dry day hangge elan tew nchi gai nde lei ze sa lei. Pelam zane chipau mai dezaine kangngibe bammibe ziegene ndikeu zie 17 mai dezaine hezau zua mak ra hangge elan ze tew gai de lei ze cheu ze chibe hezau ze hotel benai a club ge du zua mak ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai club benai hotel ge zai ngkau kau gene mi hezau zua lei dezaine hezau zuame peireige action kedibe lu gu lei ze sa lei. Anui haimena chi ra zai nting ra Noida ge bank gu server hack tew lu ze cyberme ramme ne crore 16 sone du kie ze penui gu account ge transfer tew ndi de lei ze sa lei. Zai hezie mengeu ne lungki ge lo 84 transaction tew de lei ze cheu ze hezie mengeu ne chang dezaine chibe bank ge mâtatewme ramme chipat de lei ze sa lei. Zai chibe bank zi ze Nainital Bank lei ze cheu ze chibe chang dezaine bank ge mâtatewme ramme ne FIR ze du tew gai de lei ze sa lei. Zai ningnui suage pekak pekak ge ranglia gai bam bam de lei. Aigum lam ge metai ge offline gene ramme nung ne WhatsApp ge ramme keling wangbe ramme ge anui kedak kedau click tew ma ra zai meramme gu unknown number ramme call wangbe luage anui call tew zai mpau la leu zene du me gu private ramme zane meram du share tew ma ra de lei. OTP zene du ATM card zai PAN card zai Aadhaar card ramme ze pelam zane aigumbe chuna ting ge kedeirei lungtua tat tibe ziegene nang gu PAN card zai Aadhaar card ramme gene du nang gu account ze A to Z link zai chirun mak ze link tew lube nia ze bam bambe ziegene anui mâ nting mi ra de lei. Zai chirun mak ze OTP ze du anui meram du kedak kedau share tew ma ra nang gu OTP ze petâu nang kakesangbe kat kau de lei. Chibe ziegene anui me gu private zai aibe ramme zane meram du kat tu share tew mak ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Chuna ting anui tai gene marasam ramme cham mama tewbibe ziegene zenu anui tai ge lei mimi hangke hangke tai gane me account gene zai ngkau kumi bank ge kakeleube rasam ramme du seuwang kansui de lei. Zai chirun mak ze me gu bank gene kachak rangkâng ga dibe ramme ze nang ne mangga tew mau tew sui ndibe ziegene hackersme ne nang gu account zai nang gu bank du ze hack tew ku de lei kacheube ze du anui haimena chi ra zai nting ra de lei. Mai ndikeu zie 17 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze Zeme mangka lam gene kelum de lei.